sur le chemin d'Emmaüs. Un crépuscule doux entre les crépuscules. Le voyageur parlait aux autres voyageurs. Le grillon donnait sa note que module les doigts de Dieu posés sur les mondes des cœurs. La fraise sauvage, petit cœur d'ombre rouge à verte colorette, est plus compatissant que n'est le cœur humain. Toi qui, sans hésiter, au pauvre qui s'arrête, te donne tout entier sur le bord du chemin. À mon père, Guadeloupéen, je songe à l'eau des mers qui toujours se balance, et j'ai la vision au milieu de la nuit du gouffre tour à tour vide et plein d'eau sortie, le rocher de corail de ta lointaine enfance. Les infantes, avec un chant de deuil sortant de son palais, le vent du sud revêt de manteaux violets, dont l'ombre fait des plis, les petites montagnes qui courent entre le Pays Basque et l'Espagne. Le malotru. Le troupeau fait entendre un tendre tintement qui tombe goutte à goutte et charme le silence, jusqu'à ce que, stupide et plein de violence, le corbeau couvre tout de son croissement. L'arrachement. Avant-hier, ils l'ont laissé au cimetière. Aujourd'hui, pour sortir, ils ont fait un effort. Ils marchent ne sachant, la fille ni le père, si leur morte est vivante ou s'ils ne sont pas morts. Clarté. Au pied de la montagne, dans le jour qui luit, Itzaksou se dessine avec un air honnête. Son église, alors sous plein d'azur, et finette, que l'ombre la couleur de la feuille du buis. Sur une relique, apôtre dans la main comme une palme sèche, bercé au long bourdonnement de l'océan, aborde enfin le lieu qui vit tes jeunes ans. Xavier, sois le patron de mon bateau de pêche. Monsieur Lidin, dans Itzaksou je fus, par la grande chaleur,
à l'église où l'ancien officier de marine apprend le catéchisme aux enfants dont le cœur est pur comme le ciel de la source voisine. Printemps lointain, je revois ma jeunesse ainsi qu'un églantier, tout rose et tout luisant qui franchissait la haie et sa tige hardie au-dessus du sentier, par l'heure d'un oiseau longuement balancé. Les ailes aux talons, les enfants, le notaire et moi, nous atteignîmes le col d'où tout en creux le pays apparaît. Et puis redescendant, ivre de l'air des cimes, nous croyions poser le pied sur les forêts. Portrait d'Anne, Francis James. Tu n'es qu'une hésitation, quelque chose comme un rayon de soleil pâle, quelque chose comme un air bleu sur une rose. Portrait de Françoise, Francis James. Ventre ainsi que rose encore close. Un plus petit enfant dans le jardin. De gros bras qui retombent et causent. Avec le banc, la poupée et le chien. La cloche de la Bastille de Clérance. Lorsque, dans un silence aussi grand que la mort, parmi ces monts perdus où sont de rares granges, l'annonciation sonna, du vent du nord. La cime de mon cœur se courba comme l'ange. Ô Père Théodore, dans l'aube ruisselante, au beau jour de Vitaille, où se cueillait ainsi qu'une ruche de paille, la cloche d'où tombait, encore tout engourdie, le sang qui fait son miel des fleurs du paradis. Ou même, au Père Théodore, à mesure que s'avançait votre grand âge, on voyait s'incliner chaque jour davantage, votre tête à la fin qui touchait votre cœur. Vous pouviez parler de plus près au Seigneur. Le groupe. Aujourd'hui te voici mort, toi hier vivant, puisque nous t'avons vu dans l'école modeste recevoir le jouet qu'on donne aux innocents. Ô mère, ton enfant
l'enfant n'est plus. Le jouet reste. Recommandations paternelles. Enfants grands ou petits, quand je vous quitterai, n'ayez pas un trop gros chagrin. Au cimetière, choisissez les beaux jours pour prier. J'y serai, tellement avec vous. Son allée est si claire. L'écho du fusil. Je me nomme Mereka, dit-il. Je fus chasseur, comme vous et Bordachoury, mais j'ai grand âge. Il mit son pain dans un foulard rouge à ramages. Puis, tremblant, il serrait ma main de tout son cœur. À ma filleule Sylvette Guillaume Verne se regagna avant que de tête reposée sur la terre, le ciel, ainsi que la rosée, s'évapore délices, et sans qu'elle ait mouillé, ce qui trouva pour elle aurait pu la souiller. Monsieur l'abbé dit Bildus à Elizabeth. Seul, assis sur un banc près du robot, le masque, anguleux, l'œil chargé de regrets, le vieux basque, que l'exil reprendra béni son pays clair, dont les lignes d'azur se déroulent en l'air. L'ambition et l'amour. Il avait grisonné. Toujours elle était blonde. Il songeait sombre et dur à son avancement. Mais en elle battait, et marquait les secondes. Son cœur comme une cloche en mer sur des brisants. L'iris violet, aux fleurs aux cils brillants comme ceux des pleureuses, que l'on dirait noués au fouet d'un corbillard, flétries avant de l'être, et pourtant somptueuses, vous seul ne savez sourire nulle part. Le brasier. Nul n'a vu le secret des hommes dans leurs yeux, n'a reçu l'abandon de leur sombre franchise, et pas même, souvent, un ministre de Dieu, autant que le foyer qu'une pincette attise.
la fille du contremaître. Dans la banlieue, elle s'en va briser les tiges. Des beaux lilas que l'on dirait phosphorescents. Ah, puisse-t-il ne pas lui donner ce vertige qui tue que l'on prend pour l'amour à 16 ans. Du Béarn au Labour, avant que de gagner le montueux pays dont la blancheur s'égrène au bleu noir des vallées, mon âme, par un jour d'été, s'en est allée, dire adieu tendrement pleine de maïs. La servante, j'aurais voulu revoir, souvenir du jeune âge, la chaumière où mourut, au temps de la moisson, Marie. Et je n'ai pu, dans le petit village, retrouver ni les lieux, ni l'amour, ni le nom. L'impassible nature, l'homme qu'atteint un mal qu'il ne prévoyait pas, dans sa morne douleur entend, sans la comprendre, une eau qui continue à couler et à rendre le même son qu'avant que le sort le frappa. Réconciliation, innocence qui nous désarme, enfant puni qui ne sait pas pourquoi, mais triste à l'infini. Il a soif, il me tend tremblant sa timbale. Bois, mon enfant, ta pauvre joue est toute sale. L'horloge, pour adorer le pain, je fis halte à l'église, où la lumière rend les choses indécises, et j'entendais le temps battre à coups espacés, et fuir, me semblait-il, du côté du passé. Le don, le génie est de voir et puis de faire voir. Ces fougères laissant vers l'eau leur langue pendre. Le génie est d'entendre et puis de faire entendre ce troupeau de brebis qui se perd dans le soir. La bergeronnette, à pas précipité, elle court, nette, s'arrête, faisant aller sa queue ainsi qu'un balancier, dont elle s'équilibre, et quelque temps violette, puis pose et multiplie à nouveau tous ses pieds.
loin des salons. Brutal était ce jour où, dans la rase lande, nous vîmes des chevaux passer en contrebande. Et ce chien l'attache afin qu'il dût manger un mouton mort abandonné par les bergers. Carabine rose. La rose était tombée au milieu du bosquet, plein de silence à quelques pas de la frontière, où s'était balancé ainsi qu'un grand bouquet, à jupe rouge et jaune, une contrebandière. Dialogue. Non, vous ne m'avez pas suivi, vulgaire cœur. C'est donc que je monte où votre orgueil s'exile. Je ne me tiens pas haut. Dois-je descendre à l'île? Atteignez seulement l'ombre de ma douleur. Le trouble. Tu m'as paru en songe. Asile du bonheur. Chambre ouverte au-dessus d'une eau pleine d'ombrage. Le ciel devint morne et je sentis mon cœur se reployer ainsi qu'un lit avant l'orage. L'inspiration, graine par le mystère en mon cœur déposé, qui germe sourdement sous la mer rosée. Je ne sais pas le nom de ta fleur jusqu'au jour où je la vois s'épanouir avec amour. Jour de foire à Asparagne. Ce vieux paysan basque a les yeux d'un Chinois. Son nez brisé soutient d'impossibles lunettes. Il disparaît assis au fond d'une charrette, dont une cage à porc forme le coffre étroit. Paysannes en ville. Par la pluie et la boue, elles sont descendues. Des coteaux où l'ajonc est tondu par la dent. Du bétail, les doigts gênés par des gants blancs. Puissantes, elles ont l'allure des charrues. Vers le printemps, Angers brisé tombant des cèdres, les rayons éblouissent le parc tout grelottant encore. Le prunier dont la feuille à peine a des bourgeons, dans ses branches retient les ongles de l'aurore.
les impropres pères. Que grande est la douleur du père qu'on bafoue. Il dit, mon fils, ne t'ai-je point porté, quand tu ne parlais pas, ton front contre ma joue? Est-ce donc pour cela que tu m'as insulté? La bénédiction du soir, quelle joie est la tienne, au père que l'on loue. Tu dis, bon comme toi, je ne le fus jamais. Fils, ton regard soumis me désarmait. Si j'allais te châtier à cet âge où l'on joue. Le chemin de la vie. Ne me dites jamais de mes peupliers verts que la douleur y jette une ombre ou que la joie les perce de rayons, car la meilleure voix ne se sépare pas de celle où j'ai souffert. Sur la pelouse, il vint me voir après de si longues années, et nous nous souvenions de nos jours orageux. Sous une cendre d'eau, nos paupières fanées s'abaissaient où gisaient brisés nos anciens dieux. Le cadre sans portrait, par un soir palpitant d'éclairs sur la montagne, dans le kiosque où venaient déferler des rosiers. À 20 ans, j'ai traîné mon âme sans compagne, et vide du bonheur qu'on nomme le premier. Aux arrivistes, vous avez essayé de tout ce qui dérobe. Je demeure fidèle à ma sincérité. Je dis comme aujourd'hui cette lune au beau globe éclairait dans mon cœur les rossignols d'été. Belle de jour, fleur radiée au vif indigo d'autrefois, qu'une aiguille cribla de gouttes de rosée. Vous êtes aussi fraîche au bord de ma croisée que le couturière à 16 ans sous le toit. À Robert Bridge, poète lauréat qui me fait tant d'honneur que tu veuilles louer mes quelques pots de fleurs. J'évoque un parc où Diane savante et longue scande dessous un saule au cygne des diphtongues.
la brouille. Alors qu'on vous choyait dans la vieille maison, vous jouiez pieds nus au ruisseau des vacances, où l'ombre du platane, aujourd'hui seul, danse, innocent que l'on a dédaigné sans raison. Les porteuses, comme le va-et-vient d'une neige qui tombe, elles s'en revenaient de ce banquet pieux, et, de leur cœur pareil au vert des colombes, craignaient à chaque pas de laisser tomber Dieu. Mademoiselle E.A., l'étouffe de soleil au bord des marécages, se nomme souci d'eau, calta ou populage. Il était beau de voir, pareil à Rebecca, vos nocturnes cheveux en rehaussaient l'éclat. L'amour des aventures. Te souviens-tu de cette rue ensoleillée où, par le trou d'une serrure, l'on voyait une blanche laitue et toute l'échappée d'un océan splendide où l'âme appareillait. À Pierre Loti. Ce fut dans l'inquiet matin de mes 20 ans. Tu me montras ce grand chapeau d'une créole, jusque sur ton tombeau depuis lors il suspend, son cadre jaune et rond qu'une absence désole. Le Minotaure. Ils avaient eu hier réparé la batteuse, qu'ils ne parvenaient pas à mettre en mouvement. Mais voici qu'elle s'enflémigie, dévorant, légère aux cheveux tressés et lumineux. La parure de la pauvreté. Comme un morceau de pain, la maison est posée, au milieu des labours. Le luxe en est absent. Au palais des seigneurs, s'il faut des diamants, il lui suffit d'un peu de pluie ou de rosée. Le banquet, à cette table, solennelle et presque sainte, dont la nappe semblait de sang et de lit peinte, le vieux chant basque, ainsi qu'un drapeau que le vent fait palpiter, couvrait le nouveau des servants. La vocation, avant
donc de choisir entre les 4 routes, celle où souffle l'amour dans la rose des vents. Sache si, sans faiblir, tu peux mordre la croûte que le destin présente au divin mendiant. Le cala, aux fleurs, tu n'es qu'un cornet blanc qu'enroule à Dieu. Tes doigts légers autour de l'or de ton spadis. Dans ta simplicité, je recherche l'indice du grand air auquel tend ce vers harmonieux. Le mauvais ouvrier, tu mangeras ton pain aux sueurs de ton front. Je n'ai pas moissonné le blé des canicules et ne rapporte rien des plantures sillons que l'ivraie ennemie et quelques renoncules. La mort, vous m'avez éveillé du sommeil du néant, et vous dissiperez le songe de ma vie, tel que s'est révélé mon père. En vous voyant, je connaîtrai l'aïeul unique et la patrie. Des piquages. La machine grondait en sifflant. Les poussières volaient. Et dans la ferme, entouré de petits, je mangeais le repas grossier et bon, tandis qu'un pampre blond berçait sous le toit sa lumière. La frontière, dans la vaste maison, au pied de la montagne, nous entrâmes. L'œil bleu du maître commandait. Le cidre éclairait l'ombre. Entre nous et l'Espagne, seul un mystérieux silence s'étendait. La douane franchie, tel le pauvre en haillons qui dans l'herbe fait halte. Ces villages s'endorment sous le croissant du col, où, furieusement, la lumière s'exalte, accusant la noirceur de chênes espagnols. Le 15 août, des bouquets de blé brun sont là que l'on étale devant l'autel en ce beau jour d'Assomption. Et, tel qu'un des grains dont la forme est ovale, la Vierge est élevée au-dessus des moissons. Antigone, ma fille aînée, ô compagne de ma médiocrité,
Tu m'accueilles en été, des lauriers sur la montagne.